келін де бір секунді қыз өмір сүріпті. Анасы оны өте жақсы көреді екен. Әжесінің де ең сүйікті немересі еді. Бірде әжесі немересінің туған күніне қызыл телпек сыйлапты. Қыз әжесінің сыйлығын басына тастамай киіп жүретін болыпты. Содан бері көршілер кішкентай қызды қызыл телпек деп атап кетіпті. Бір күні анасы: Қызыл терпек пен ойында ойнаған дайынға. Так ол. Әжем.